Dwi'n mynd I ddangos I chi nawr sut I wneud cardiau fflach ar gyfer y iard. Felly, chi'n gwybod bod yn anffodus, dydyn ni ddim yn gallu rhoi cwtches I ffrindiau ar hyn o bryd, a dydyn ni ddim yn gallu rhoi 5 uchel high fives I ffrindiau ni ar hyn o bryd. Dydyn ni ddim yn gallu chwarae gemau ble rydyn ni yn dal dwylo gyda'n gilydd chwaith. Ond, peidiwch â phoeni, achos rydyn ni yn mynd I wneud cardiau fel bod ni'n gallu dangos I ffrind, cwtch, neu 5 uchel, fel bod nhw'n gallu teimlo fel bod chi'n rhoi un go iawn iddyn nhw, felly does dim ots. Felly dyma sut rydw I yn mynd I wneud fy nghardiau, chi'n barod. Ar un cyntaf, dwi'n mynd I ysgrifennu y gair cwtch. A rydw i'n mynd I addurno fe'n bert a rhoi haul, enfysau, blodau a unrhyw lluniau hapus chi'n gallu meddwl amdano. Neu rydych chi'n gallu tynnu llun o chi yn rhoi cwtch I ffrind, ond dydw I ddim yn dda yn tynnu lluniau o bobl. Ac wrth gwrs byddwch chi yn lliwio rhain mewn mor lliwgar fel bydd pawb yn gallu gweld nhw ar y iard. Pump uchel, high five. Dal dwylo, a dwi'n mynd I roi neges caredig fan hyn. Beth am roi, rydw i'n hoffi ti. Ond wrth gwrs, byddwch chi'n addurno rhain mor lliwgar. A dyna ni. Os ydych chi'n cario ymlaen I wylio'r fideo, gallwch chi weld ragor o enghreifftiau. Hwyl fawr! Minnau'n godro, tithau'n cwcio, byw efo'n gilydd, ond ti ar y mynydd dim ond fi. A fi'n tyfu tatws, ti'n neu fi'n hapus, byw efo'n gilydd, ond ti